Mart ayın 27-sindä teatro günündä Dionis Tanasoglu adına Gagauz milli teatrosunun "Oglan hem Länka" pyesası sevindirdi hepsi siiredicileri. Nicä nışannadı teatronun öndercisi Mihail Konstantinov, pyesa "Oglan hem Länka" kuruldu 1997-ci yılda Gagauz milli teatrosundan bilä. Bu spektaklän açıldı perdä, Gagauz milli teatronun perdesi. Da bu yıl biz koyduk neetimizä bu spektakli genä enidän koymaa da göstermää siirediciyä maasuz halklararası teatro günündä. Hem dä taa bir iş, ani Dionis Nikolaeviç Tanasoglu, angısının adı götürer teatro, bu yıl 100 yaşını, te bu 100 yaşının için te bu spektakli genä koyduk. Pandemiya yıllarında da Gagauz milli teatrosu savaşardı sevindirmää kendi siiredicilerini. Mihail Gagauz, angısı Oglanın rolünü oynadı, nışannadı: pek önemli, ani insan pay alsın teatronun spektakllerindä. Biz pek isteeriz, ani bizim insannarımız gelsin teatroya, bizim teatroya. Çünkü Gagauziyada milli teatrosu bir. Ondan sora biz pek isteeriz, ani bizim siiredicilerimiz gelsin da pay alsın bizimnän bütün bizim spektakllerdä, angılar var, artık 25 yıl çalışêrız biz. Kuvetlär, angıları geldilär siiretmää spektakli, nışannadılar, ani türlü duygular kablettilär. Onnar sayêrlar, ani insan lääzım gelsin teatroya, çünkü teatroda gösteriler bizim adetlerimiz. Bu epizodlar, bu yaşamak, bunnar bizim halkımızda varmışlar halizdän, gerçektän biz bunnarı gördük büün dä. İnsanımız lääzım gelsin teatrolara, çünkü bizim aktörlarımız halizdän dä yıl-yıldan üüselderlär kendi profesional uurunu hem dä büük becermeklän göstererlär insana o avtorların yaratmalarını, angıları artık yazılı. Bän düşünerim, ani lääzım bölä teatroları korumaa, yardım etmää onnara çok. Neçin deyni onnar vererlär bizä çok ilinnik düşünmäk, naşı olmuş ilerdän, nesoy tragediyalar, nesoy sevinmişlär bizim bobalar, analar, bizim babular, dädular. Çok bir gözäl bu pyesa geçti. Biz çok sevineriz. Görersin, taa çok insan çekeder gelmää bizim bu pyesalara. Çok gözäl açan pyesalar koyêrlar gagauz dilindä. Deyni biz çok lafederiz, lääzım bizim gagauz dilimizi unutmayalım, unutmayalım bizim bu kultura tradiţiyalarımızı. Bizim teatr çok, çok yapêr bu iş için, ani koymaa bu çok pyesalar koyêr bitki vakıt gagauz dilindä. 25 yıl geeri kuruldu bizim gagauz milli teatromuz. Bu çok gözäl bir işti. Toplanıp hepsimiz kuvetlän, yardımcılarlan kuruldu gagauz milli teatromuz. O büün var. Büünkü gün halklararası teatroların günü. O çok önemli, önemli bir gün. Da bu günü biz gördük spektakli, angısı sevindirdi bizim canımızı. Halklararası teatro günündä çoyu dünnä teatrolarında geçer festivallär hem spektaklilär. Oleg Dologla, Leonid Arfanoz, GRT Haberlär.